Түөлбэлээн олоруу кистэлэҥэ Горнайдар Бурятия хайатыгар ыттан хомуска оонньоотулар, дьонун-сэргэтин кытта билистилэр. Бу күннэргэ Горнай Бэдьигэстээҕиттэн 12 киһилээх үлэ бөлөҕө Бурятия Республикатыгар тиийэн түөлбэлэр үлэлэрин билсэр. Түөлбэлэр ТОС диэн юридическай ааттанан Россия бары нэһилиэктэригэр тэриллэн бэйэни салайыныыга таһаарыылаах үлэни ыыталлар. Саха сиригэр эмиэ нэһилиэктэргэ түөлбэлэр үлэлэрэ сөргүтүллэн араас бырайыактарга ылсаллар. Бэрдьигэстээхтэр хардарыта үлэлэһэр сыаллаах кэскиллээх сырыыны Ил Дархан гранын ылан олоххо киллэрдилэр. Бурятияттан Роман Дмитриев сюжета. Бэрдьигэстээх аҕыс түөлбэтин бэрэссэдээтэллэриттэн уонна нэһилиэк дьаһалтатын түөрт үлэһититтэн турар делегация Бурятия Өрөспүүбүлүкэтин сэлиэнньэлэригэр туостар үлэлэрин билсэ бу күннэргэ кэллэ. Маныаха ааспыт сылга Үрдэл туос аатыттан нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Ксения Васильева туос сайдыытыгар хардыы бырайыага Ил Дархан граныгар кыттан 360 тыһыынча солкуобай ылбыта төһүү буолан, гран үбэ делегация айаныгар уонна олороругар туһанылынна. Бастаан утаа түөлбэ салайааччылара Тарбаҕатай оройуонун Верхней Саянтуй сэлиэнньэтигэр тиийэн Туостар бэйэлэрин күүстэринэн туттубут кулууп дьиэлэрин көрдүлэр. Бу дэриэбинэҕэ күн бүгүн дьиҥ олорорунан 500 киһилээх эбит. Оттон сурукка киирбитинэн 205 киһи олорор. Мы несколько лет строили его, но собирали средства, все, и спонсорские средства, и люди помогали нам, и администрация, где помогала, и всякое разное. Сейчас это наш дом, где мы встречаемся, где проводим все вечера, все мероприятия проводим. Бу кэннэ ыалдьыттар Бурятия ытык сиригэр үһүйээнинэн Чыҥыс Хаан тохтоон ааспыт кэрэ айылҕалаах Селинга өрүстээх утуйа сытар Хахай диэн ааттанар хайаҕа ыттан, сахалыы сиэринэн көрдөһөн-ааттаһан, хомус абылаҥнаах дьикти тыаһын оонньоотулар. 4 тыһыынча нэһилиэнньэлээх оройуон киинэ Таарбаҕатайга эмиэ туостар үлэлэрэ күүстээх. Олортон биирдэстэрэ 2014 сыллаахха тэриллибит Бурвот ТОС буолар. Наш ТОС был образован в 2014 году. Собралась инициативная группа граждан, и мы решили начать обустройство нашей детской спортивной площадки. Маны таһынан делегация старобрядистар түмэл дьиэлэригэр тиийэн, төрүт итэҕэллэрин уонна култуураларын чиҥник тута сылдьар олохтоохтор ырыаларын-тойуктарын, абыычайдарын кытта ыкса билистилэр. Бу курдук кэлбит ыалдьыттары көрсөн, сирдэрин-дойдуларын, олохторун-дьаһахтарын билиһиннэрэн, бэйэлэрин астарынан күндүлээн, туризм көрүҥүн сайыннаран, олохтоох тыа дьоно харчылаһар, хамнастанар буолбуттар. Оттон Нижнеримскэй бөһүөлэккэ барыта 480 киһи олорор. Манна 2016 сыллаахтан түөрт туос тэриллибит. Олохтоохтор туоска киллэрбит үптэрин бөһүөлэк тас көстүүтэ тупсарыгар ыыталлар. Ол курдук биэс сыл иһигэр икки дьоҕус аллеяны тутан киллэрбиттэр. Улан-Удэ куоратыттан 100 километр тэйиччи сытар Уһук Барыыкина сэлиэнньэтигэр 2014 сыллаахтан туостар үлэлэрэ хамсаабыт. Бу кыракый бөһүөлэккэ туостарын көмөтүнэн баҕа өттүнэн үлэлиир баһаарынай чааһы тэҥэ таҥара дьиэтэ кытары тутуллубут. В моем поселении шесть ТОСов. Построили, поставили памятник, строим детские площадки, строим спортивные площадки. У нас есть зона отдыха, которую ТОСы построили. Провели освещение полностью всего населенного пункта на тосовские деньги тоже. Бары өттүнэн эргиччи туһалаах уопут атастаһыытын сырыытыттан бэрдьигэстээхтэр бэйэлэригэр саҥаны, сонуну арыйдылар. Поселениялара наһаа ыраас эбит биһиэни өһөҕө көрдүбүт олох дьаһай хомуйаллар эбит баши ыраас эбит биир даҕаны бөх иһин сытарын көрбөтүбүт уонна былаана хаамай дьиктитэ диэн олох ыттар хуохтар эбит этэ аха ыттар игин олох көстүбэтилэр. Бу сайын дойду үрдүнэн бэйэни салайыныы федеральнай сокуонугар улахан уларыйыы тахсаары турар. Бу уларыйыылар сыыйа-баайа күннээҕи олохпутугар ыкса киирдэхтэринэ, тыа сирин нэһилиэктэрин сайдыытыгар туостар үлэлэрэ өссө улахан сүрүн төһүү миэстэни ылара сабаҕаланар. Роман Дмитриев, Улан-Удэ, Бурятия, Вести.